Qhov no yog zos Pus Les, Kheev Miaj nawb no. No yog txoj kev pais Pob Nwm, nram qhov es tsheb poob poob neeg tuag tuag nawb. Hnub no mus hlawv teb, ub, mus hlawv teb kub hnyiab tshaj plaws. Ub, tsam no kub tsev lawm lauj, kub lub tsev teb no nawb. Txhom plaub lawm lauj, hnub no hlawv teb txhom plaub. Tsev teb kub hnyiab tag, teb mas kub tshaj plaws li tab sis kub hlo lub tsev teb lawm nawb. Lub tsev teb no yog Hmoob lub tsev teb, ub, tsev teb kub hnyiab lawm. Ntshe hnub no lawv tuaj mus them lub tsev teb los yog lawv tuaj mus ua tsev rau lawv. Tsev teb kub hnyiab tas lauj, pab tsis tau li lauj. Tuaj tua los tua tsis tau li ces cia nws kub nws lauj. Lub xyoo no ntuj qhuav teb nkig heev, leej twg yuav hlawv teb los yog yuav mus hlawv mas tsuag ua tib zoo saib na. Tab teb no nyuam qhuav luaj tau li ib as thiv xwb tab hlawv mas kub tshaj plaws, kub luaj zus av li ntag na, tsis muaj ib tug khaub li ntag os. Xyoo no mas ub, leej twg ua hluav taws kis rau hav zoov hav tsuag mas tau txhawj lauj cov phooj ywg lauj.